Lŏm kơkuh bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng mơđung hăng tơlơi ruai Dega News mơthưr tar ƀar anih tơƀă plơi. Yua anŭn ră anai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lu anih tơlơi rŭng răng. Yua kơ tơlơi hơdip grăp hrơi mông ană tring. Anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn tơlơi hơdip ră anai čơlah čơlông, đuaĭ hĭ čar dih čar anai, đuaĭ kơdŏp pơdlê, đuaĭ kơdŏp čư̆ ih đa. Đa đuaĭ nao mă bruă čar taih. Yua kơ Yuan sua lŏn ala, yua kơ Yuan tŭ hnưh. Yua kơ Yuan tŭ juă tơlơi đaŏ, yua kơ Yuan mă lŏn ala. Yua anŭn tơlơi rŭng răng ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn, ayŏng adơi plơi pla, tui duah, tui tơña rai kơ kâo. Kơmơi djru bruă, djă bruă tơpul ƀôn gum. Anih čar Thái Lan, wơ̆t kơ anih čar Việt Nam kơ mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ bruă ta, sui thun jun blan laih ñu lĕ. Hiư̆m pă lĕ pô dih hil, pô dih, pô dih, pơrŭng pô dih. Anŭn anai met wa, plơi pla, tui kơmơi ƀuh, kâo tơbiă pơrơngiao anŭn kâo thâo. Tơdah kâo dŏ Việt Nam, kâo mơsĕ tơ ih mơ̆n, ayŏng adơi ah. Anŭn anai, ơi yă ta ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta pơrŭng dăng ta pô. Dăng ta pô anai ngă kơtang biă mă, hăng Yuan ñu ƀu ngă kơtang. Yua hơget, yua dah abih bang bruă lĕ, ñu tơpă nơ̆ng anai, tơlơi pơmĭn ñu, tŭ kâo tŭ đaĭ dlông đơi. Ƀu pơhiăp Yuan lĕ anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi, yua tơlơi mlâo yơh kơtang ñu biă mă, tăm yơh. Tơpă năng nao lui hĭ, tơ djai tơ pô tăm yơh ngă tơlơi, huĭ ngă kơnuih anŭn, kiăng đĭ nanao yơh. Ƀu gŭt pơtrŭn pô ôh. Anŭn tơlơi hơdip ană Jrai pê đa anŭn. Anŭn ta ƀuh mă mơ̆ng tơlơi ñu iâu anŭn, hăng mlâo anai yơh. Jing pơdjai kơnung djuai, pơdjai plơi pla, pơdjai ơi yă ta pô. Anŭn anai ta ƀuh lŏm ta mơ̆ng pă lĕ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn yua ta mă ơi yă. Khua mơduôn ta đưm đă dah ta ka găn tơlơi kơnap ôh. Ană tring ah, lŏn ta hmâo dlai ta prŏng. Ta ƀu hmâo ngă hlŭn Prăng, ƀu hmâo nao čar Mi, ƀu hmâo nao pơdih ôh ơi yă phun tô dih. Ta kơnơ̆ng hơdip pui ƀơ̆ng lŏn čar ta pô. Dlai ta prŏng mơ̆ đưm đă dah hlâo dih ayŏng adơi ah. Plơi pla. Ta jah dlai anai ta ngă mơ̆ 2 thun 3 thun ih lui hĭ. Ih nao ih jah dlai mơkăn lĕ. Tơlơi pui ƀơ̆ng. Grăp hrơi mông, grăp thun tơ anŭn yơh. Quanh năm đơi yơh, hơdip tơ anŭn yơh. Ta ƀu thâo djă dlai ƀu djơ̆ rơnŭk tơ anai hmâo ƀiă đô. Rơnŭk đưm ta hmâo. Laih dơ̆ng hlâo mơnơ̆ng hiư̆m pă, ih hyu đăm bua lua pơnah, ih pơnah mơ̆ gơ̆. Ƀơ̆ng kan, krao ia, kơsai ia, čroh hnoh ƀơ̆ng mơkăn. Bơ ƀing hlâo mơnơ̆ng tăng ruah. Ih nao, ih pơnah mă, nao đăm bua lua pơnah, ih hmâo mơ̆, mơnơ̆ng ƀơ̆ng čim ƀơ̆ng ih. Yua anŭn ră anai tơlơi ta bưp tơlơi tơnap tăm, ta yua hăng tơlơi mlâo tăm yơh. Ƀu gŭt ƀu pơgŭ ôh. Sa dua anai yua tơlơi mlâo anai ƀu kiăng hiăp hăng arăng, ƀu tui čur arăng ôh. Yua anŭn anai. Sa dua ƀu gŭt pơtrŭn pô lĕ mơ̆. Yua anŭn anai abih bang bruă pă nao pă dŏ ayŏng adơi ta ñu hmâo tơlơi pơgôp ôh, yua anŭn ñu tai hrơi bruă. Bruă ƀu djơ̆ ƀu jing ôh, jing mơ̆ bruă, jing biă mă, anăm yua jing yơh, arăng tơ mă bruă. Tơpul dŏ tui duah gum gôp anai. Ană tring wơ̆t čar tač rơngiao, wơ̆t anih Thái Lan, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam. Ta tui ƀơi anai ră anai anăm ƀu djơ̆ ta tui ĕp kơđi čar, kơđi čar lŏn ala, ƀu djơ̆ ta tui ĕp lŏn ala, lŏn ala ta hmâo laih. Ơi yă ta hmâo laih, amĭ ama ta hmâo laih. Kơsor hma, kơsor čư̆ ta hmâo laih. Yua kơ anai, ră anai ta tui duah. Tơlơi gum gôp ta tui duah khua ta ră anai kiăng hmâo khua dơ̆ng. Ta kiăng ruah khua Mnông tŭ, khua Bahnar tŭ, khua Đê tŭ, khua Jrai tŭ, khua Jring tŭ. Ƀu hlơi pơđĭ pô, pơtrŭn pô. Pô anŭn ta ruah yơh. Pô hlơi thâo khăp kơ ană tring, hiư̆m pă tơlơi khăp. Yua dah ƀơi lŏn ala anai lu thâo khăp ană tring. Samơ̆ abih bang bruă. Tơlơi khăp ñu anŭn ƀu hơdip pơtlaih ană ƀôn sang mơ̆. Ƀôdah tơlơi khăp ñu anŭn thâo lăng ană tring mơ̆. Tơlơi khăp ñu hmâo gŏp mơ̆. Anŭn anai ta kiăng. Anŭn ră anai wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang ană tring ƀôn sang. Ră anai ta tui duah tui lăng. Pô ƀơi ñu hmâo gŏp lu, pô anŭn ñu thâo khăp yơh. Pô ƀơi ñu lĕ ñu đaŏ, pô lĕ ñu thâo khăp đĭ čar, samơ̆ ñu lĕ thâo hmâo gŏp ôh ñu. Ha čô đôč, ñu lĕ dưi ngă đĭ čar ƀing ih anăm tui ôh. Tơlơi anăm pơdjai tơ ih ană tring ah. Kâo pô kâo dŏ tơ̆ng krah lan anai, kâo tui duah tui kơsem kâo lăng. Kâo pô lu ayŏng adơi kơ plơi pla kơ mơi, mơi dŏ ngă dŏ Thái anŭn lĕ. Mơi dŏ lăng. Mơi ană ƀôn sang. Mơi ƀu thâo dŏng pô dih, ƀu thâo dŏng pô anai ôh. Rŏh mơi sa čô Yuan đôč ană tring ayŏng adơi ah. Ƀu djơ̆ rŏh mơi Jrai, ƀu djơ̆ rŏh mơi Bahnar, ƀu djơ̆ rŏh mơi Rơđê ôh rŏh mơi. Rŏh mơi lĕ Bahnar, ƀing Yuan dih rŏh. Jring Jrai Đê Bahnar ta rŏh ta sa čô Yuan đôč. Samơ̆ ră anai ayŏng adơi ta pơmưč pô anai, mưč pô dih, pô lĕ ta lĕ ƀu thâo hră. Pô dih lĕ ƀu thâo krŭ. Pô dih lĕ dŏ bơnai dua, pô dih lĕ dŏ bơnai tlâo. Ƀuh mơ̆. Tơlơi krŭ đưm dih arăng čih amăng hră anŭn ƀing dŏ bơnai dua ƀu dưi krŭ mơ̆ mơ̆. Ƀu hmâo ôh. Gơ̆ dŏ bơnai dua, bơnai tlâo tui hluai gơ̆. Tŭ ñu ngă thâo khăp đĭ čar bĕ. Pơ gah tơlơi đaŏ ñu Ơi Adai. Anŭn mơi kiăng tơ ih thâo klă. Laih dơ̆ng pơ ƀing bruă thâo khăp. Dŏ bơnai tlâo mơ̆ pơđĭ pô, dŏ bơnai pă mơ̆ pơang pô. Tơlơi anŭn jing anăm jĕ giăm ôh, tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu pơrai tơ ih sĭ ƀơ̆ng tơ ih đôč. Bơnai Yuan ñu kiăng dŏ mơ̆, bơnai Jrai đe ñu kiăng dŏ mơ̆, bơnai Jrai ñu kiăng dŏ mơ̆. Ñu dŏ pơdjai lĕ ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn gih răng. Yua rơnŭk ta rơnŭk tơlơi pơkah pha. Rơnŭk tơlơi pơkah phung, rơnŭk čŭt druă. Rơnŭk ƀơ̆ng ngăn, ră anai. Ayŏng ñu ƀơ̆ng ayŏng, amĭ ñu ƀơ̆ng amĭ mơ̆ rơnŭk ră anai. Ñu ƀu thâo krăn ayŏng adơi ôh. Yua hơget lĕ, rơnŭk soh sat lĕ. Hlơi soh sat ră anai. Ta lĕ Yuan sat mơ̆, Jrai ta sat lu hloh kơ Yuan. Yuan ñu sat, samơ̆ Yuan ñu pă ñu nao pă ñu dŏ ñu hmâo gum gôp lah Yuan. Dua čô ñu gum gôp, dua čô, tlâo čô ñu gum gôp, tlâo čô. Jrai ta tŭm tuh čô hiư̆m pă ta ƀu hmâo gum gôp lĕ. Anŭn ră anai, kơmơi pô wơ̆t ană plơi pla tui duah tui dlăng či ruah. Pô dah ha. Ñu lĕ ôh mơi anai lĕ djă lĕ hlâo anai, mơi yơh khua Mi ruah. Ƀu djơ̆ ta ngă khua anai wai Mi ôh. Ta ngă khua lĕ wai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Đa lĕ Prăng lĕ tŭ jum pô anai khua. Ƀu djơ̆ ñu wai Prăng ôh, ñu wai ană Dega ta. Khă dah ta lĕ kiăng ngă khua dih kơ. Pơ ană ƀôn sang ƀu thâo krăn ta lĕ ta či wai. Wai kơ ôt ta anŭn. Yua anŭn ană tring ah pap ñe pih păng prŏ. Mơi dŏ lăng tơ hlơi pô mă prŏ djơ̆ đôč. Mơi kăn mưč pô dih, kăn mưč pô anai lah pih păng prŏ ta kiăng sa čră. Rial lian. Rơbiăt sa klông. Črâo hŏ anih. Yua anŭn mơi kiăng. Ră anai kơ ană ƀôn sang ta tơnap tap ih thâo mơ̆. Tui ră Yuan ră anai pơrŭng đang đĭ lu kơ ană mơ̆ng sang, mơ̆ng ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta hiư̆m pă. Ka hmâo dua wơ̆t čuh ôh, rai pơthai tuh čô, thŭn phrâo anai, ih ƀuh yơh. Yua hơget ngă anŭn, djơ̆ mơ̆ kơ đuaĭ ih kiăng pơdrŏng sah, djơ̆ mơ̆ ñu đuaĭ yua kơ prăk mah, ƀu djơ̆ đuaĭ yua arăng mă lŏn ala kơ djai laih, ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Laih arăng ană biă gơ̆, hiư̆m pă, ih đa hiăt tlŏ mă tui lĕ ƀu dưi hơdip tah. Đa hiăt tlĕ dŏp lĕ lah, rông mơnŭ, tlĕ mơnŭ mơ̆, rông bui, tlĕ bui mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi hrơi tăm brơi. Hrơi tăm brơi, tăm brơi lĕ jing lơ 20, lơ 20. Hrơi tăm dih. Mă hrơi tăm dih, hrơi tăm brơi. Anai hrơi lơ 22 anai. Lơ hrơi 7 anai. Gah Quảng Tín, Đắk Nông. Hmư̆ hiăp ƀing pơrơngiao dih mơ̆. Hiư̆m pă, mă gơ̆ čăm ƀing anai krư̆ kơ pă čô ră anai. Ka ƀu glĕ ôh. Yua anŭn. Yua anŭn ta pơhiăp brơi kơ thâo răng. Ta brơi kơ mă bruă, brơi kơ thâo jơlan tơbiă. Anŭn kah ană tring. Anăm brơi ôh, brơi kơ djai. Yua ta mă bruă kơ ană ƀôn sang, ta pơdah lĕ ta kiăng wah hơdip tơ gơ̆, ƀu djơ̆ ta kiăng pơdjai gơ̆ ôh. Tơpul ta hyu đăm bua lua pơnah. Ta đăm bua ta kiăng hmâo ană djă klĕ mơnơ̆ng yơh. Djơ̆ mơ̆ ih đăm bua lua pơnah, ih pơnah lui čim ih glĕ hlŏng soh anŭn. Ñu ƀu găl ôh. Anŭn yơh tơlơi hơdip, pih păng tơlơi hơdip kơnung djuai mơnuih jring jre đe pơnah ta khŏm ta răng. Hlơi thâo ƀiă pơdah ƀiă, hlơi thâo lu pơdah lu, mrô sa mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua ŭn du. Mơi kiăng pran jua tơ ih thâo lŏ gŭ pơpŭ tơdruă anŭn yơh tơlơi yôm kơ ta, ană ƀôn sang tơdruă čang hmang ră anai. Ƀu djơ̆ lĕ ôh, ñu anai hmâo lớp 12 kơ. Ñu đại học kơ. Lớp 12 tơ đại học tơ pran jua hmâo tơlơi khăp, pran jua ƀơ̆ng ngăn, pran jua pơdjai mơnuih. Ih thâo yua ñu mơ̆? Ih ƀu thâo yua ñu ôh. Khă dah tơ ñu či rơgơi. Hă anai ană ƀôn sang ta lu mơnuih rơgơi, ƀu djơ̆ hmâo mơnuih rơgơi hmâo lu. Samơ̆ yua hơget? Pran jua ŭn du ka hmâo ôh. Anŭn ană tring ah. Anăm ta lĕ ôh, kâo pô ñu anai đại học lah ñu anai dưi djă bruă tơ čar. Dah dưi djă bruă tơ čar, ta ƀuh lĕ ñu djru kơ ană ƀôn sang tŭ tơnap tap. Hơget lĕ truh 2023 anai lĕ. Huă anŭn dah dưi anŭn dưi mă mơ̆ng thŭn 2001, mă thŭn 75 tơ yơh, dah ta thâo plih, pran jua ayŏng adơi ană tring, met wa khua mơduôn ta đưm dih. Sĭt nik tơlơi anai ta hmâo mưč mač ôh met wa khua mơduôn ta đưm đă anŭn noh kơ tơ ngă tơ anŭn yơh. Pơ ta ră anai hiư̆m pă. Hơget ta kiăng ngă, djơ̆ mơ̆ ta ih tŭ rơbiăt tơ jơlan hơđăp dơ̆ng. Rơnŭk ta anai rơnŭk hăng tơlơi ta plih. Tơpul ih rah mơdê ih thâo laih. Blan anai lĕ ih djă rah mơjeh anai ñu ƀu đĭ ôh. Thŭn anai, thŭn dơi lĕ ih mă mơjeh pơkŏn lĕ ih rah kiăng ñu đĭ ƀiă. Ta tơlơi hơdip kar kaĭ mơ̆n. Ơi yă met wa khua mơduôn ta krŭ kơ tơ anŭn yơh kơ dưi ngă. Pơ ta anai hiư̆m pă ta anai, ta anai ngă kơ tlưn hloh kơ anŭn. Brơi jing wĕ ƀơi ta anai yơh. Anŭn yơh ta anăm ƀuah, lĕ anăm mưč mač kơ ană tring ƀôn sang anăm pơđĭ kơ ta pô ôh. Khă dah lĕ mục sư, ƀing Yuan, lŏn čar thâo krăn ih mục sư ôh. Khă dah ih lĕ đại học, Ƀôn sang plơi pla ñu ƀu thâo krăn đại học ôh. Ñu thâo krăn ñu ƀuh bruă ih ngă anŭn. Khă đe đại học tŏ tŏ kơ, ih thâo Mi, thâo Prăng tŏ, ih ƀu thâo pơdah ôh, bruă ƀôn sang thâo krăn ih lĕ thâo. Tơ đại học ih lĕ kiăng ngă khua ih wai Mi hă. Ƀu djơ̆ wai ană mơ̆ng tơña ƀôn sang ta pô. Tơlơi thâo lĕ, kơ ta thâo, ta thâo lĕ. Kiăng pơhơdip ƀôn sang, ta thâo hiăp hăng tơlơi Mi. Ta thâo hiăp tơlơi Prăng, pơtô kơ ană ƀôn sang, plơi pla ta thâo khăp, thâo đĭ pia tơlơi sĭ mơnia, tơlơi pui ƀơ̆ng, tơlơi yôm. Đa đa hmâo, hlơi thâo ƀiă tơlơi Mi, thâo ƀiă tơlơi Prăng, mưč mač hĭ ană tring. Ñik ñak hĭ plơi pla ta krŭ lĕ ƀu thâo krŭ. Anŭn yơh mơ̆ čơta, tơlơi anŭn yơh pap ñe met wa. Anŭn wơ̆t kâo tơ ih abih bang bruă ta dŏ lăng. Anŭn lu mơnuih met wa khua mơduôn, ih kah hlơi, ih kah hlơi, kâo lĕ kâo ƀu hmâo kah hlơi ôh. Abih bang kâo kơ lăng mơsĕ sel đôč. Ƀu kơ mŭt pô gah kơ čư̆, nao kơ čư̆ lĕ, nao kơ ia lĕ hil. Nao kơ ia lĕ čư̆ lĕ hil. Hiư̆m pă lĕ, ta krŭ, anŭn krŭ kiăng ta, ta kiăng ngă khua ta hă. Ƀu djơ̆ ôh, ta đuaĭ yua anŭn kơ dăp. Hlơi kơ thâo tơdơi, ană ƀôn sang ñu ƀuh. Ană plơi pla ñu ƀuh, tơ ta ñu ƀuh, ta ngă ană ƀôn sang đôč, ñăm kơtưn ngă khua ƀu yua, ngă khua hiư̆m pă, ngă khua ih ƀu tui krơ̆ng. Tơlơi lông lăng ih lu. Hlơi pô lĕ kiăng kâo, kâo tơpul anai, kâo tơpul anai, tơpul ñu anŭn lĕ, ñu kiăng ngă khua ñu anŭn. Ta hiam biă ngă ană plơi, ƀing ană tring ƀôn sang. Ană plơi yơh. Pô anŭn tŏ, pô anŭn tŏ, pô hlơi. Ta mă yơh. Ta ruah tơ ñu. Ƀu djơ̆ ñu, ƀing ñu ruah ta, ta ruah tơ ñu. Ta či ƀôn sang. Yua anŭn. Ƀing ta anăm čruk jơlan ôh ană tring plơi pla. Lĕ abih bang bruă anŭn ta lĕ tơpul anai mă djơ̆ lĕ, tơpul anai djơ̆. Abih bang ta ka djơ̆. Tơ kiăng đĭ čar, ta djơ̆ yơh. Yua anŭn ñu. Anŭn mơ̆ng anai Dega News mơdah kơ tơlơi anŭn kâo kơ pap. Ană tring ƀôn sang ƀing ih tui duah tui tơña tui kâo lă ruă ruê anŭn abih bang bruă ih lăng. Krăp hmư̆, krăp tui, samơ̆ abih bang bruă mrô sa ƀing ih anăm mŭt akŏ Yuan ôh. Mrô sa ih thâo. Akŏ ih nao. Tơlơi pơmĭn ih lĕ anăm mă mŭt hăng Yuan ôh. Tơlơi pơmĭn ih, pơmĭn ih. Yuan lĕ Yuan. Ră anai Yuan anai nao đĭ čar, ih nao đĭ čar, Yuan nao tôn giáo, tôn giáo mơ̆. Ih nao, nao ñu nao mơ̆ sô. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ih biă mă. Ih ƀuh. Tui Yuan lu mơta, ñu dưi mă krư̆ ih, dưi čăm biêng, samơ̆ tơlơi pơmĭn ih ñu ƀu dưi krư̆, ñu čăm biêng ôh. Ñu thâo krư̆ ôh, tơlơi thâo pơdjai tơlơi mĭn ih. Yua anŭn. Anŭn mơ̆ng anai bơni ră ƀă anih, ră ƀă plơi, ƀing ih lăng kênh kơ mơi anai. Dega News mơdah đĭ ih kah pha lu mơnuih, brơi ƀuh, brơi thâo klă kơ tơlơi anai. Hăng tơlơi kơp brơi. Bơni ră ƀă anih, ră ƀă plơi.